guys, ketemu lagi bersama saya di channel Bima Danan. Hari ini saya berada di air terjun. Ya teman. Ketemu lagi bersama saya di channel Bima Danan. Hari ini saya berada di air terjun Nunung, Petang, Bali, guys. Air terjun Petang ini beradanya di Bali Utara, guys. Tidak terlalu jauh, guys, dari Denpasar. Sebelum kita turun, kita harus cuci tangan dulu ya, guys. Cuci tangan yang bersih biar enggak kena virus corona, oke? Gunakan sabun, guys, biar bersih. Nah guys, aku udah selesai. Ya, mari kita turun, guys. Oke, tunggu Danan dulu. Ayo guys, ikuti kami keseruan kita ke air terjun, guys. Oke, let's go, guys. Ada dua arah kita ke sini. Ada dua arah loh. Aku ke sini aja. Bertemu lagi. Ya guys, kita ke bawah dulu, guys. Pokoknya jauh, guys, dari sini sampai ke sana, guys. Jaga jarak biar tidak apa tuh namanya, lelah kakiku, guys. Bisa, guys, naik tangga sepuluh. Ya guys. Gas, gas, pemandangannya, gas, kelihatan. Agak sabar, guys, mandi, guys. Ayo, guys. Sabar, guys, ayo, guys. Pasti dekat nih pasti nih. Yuk. Jangan lupa subscribe ya, guys, channelnya Bima Danan, oke?
sana, guys. Wow. Wow. Guys, kita udah sampai guys di air terjun yang besar guys. Aku mau cepet-cepet mandi guys. Gak sabar guys. Akhirnya perjalanan kita gak sia-sia. Akhirnya kita menemukan air terjun yang besar guys. Kita udah sampai jalan-jalan ke sana dan Wih, udah guys. Ayo guys, kita ke sana guys. Nanti. Dananya guys, subscribe channelnya Bima Dananya guys, dan nyalakan tanda loncengnya, oke? Tentang guys, kita akan mendekat guys, saya terjunnya, kita akan mandi guys, oke? Susah sekali guys. Kita sudah sampai di air terjun. Kita sudah review air terjunnya. Di sini cuacanya lagi hujan, guys. Sampai ketemu lagi ya, guys, di video berikutnya. Bye bye.